Tapi takabua ndak buliah doh. Ha, mantang-mantang awak lah pakai doa, bakandaan ndak lamo doh. Ha. Ha. Ha, ndak buliah kandaan doh. Ha, iyo. Ha, iyo. Ha? Ha, malah-malah dikecekan, malah diingekan. Kadang-kadang awak kan, mantang lah ado dek awak tu, awak kanai kandaan, ndak buliah lah. Kalau lah takabua awak, kaji awak batal sadonyo. Jadi, kalau takabua, sombong, batal kaji. Ha, kemudian, kito ndak buliah membanggakan apopun kaji yang sudah kito pelajari. Kalau lah membanggakan awak, Allah ndak jawab lai doh. Ha, sahinggonyo ilmu awak ndak mangkuih, pisau awak ndak tajam, barakaik guru ilang. Ha, jadi pantangan daripado kaji awak ko keseluruhan adalah sombong jo takabua. Kemudian meninggalkan taat. Jadi kalau lah kalua dari taat, seluruh kajian awak, seluruh doa awak ndak akan mangkuih doh. A nan kalua dari taat itu, awak maninggalkan ibadah. Sumbayang awak lah baranti, atau sumbayang lah kadok tingga. Baa nan ka mamutuihnyo kaji, Allah ndak jawab lai. Jadi, seluruhnyo kaji tu mangkonyo mangkuih, ibadaik ndak tingga, takabua ndak ado, sombong jauah. Insya Allah, kama pun awak pai, Allah akan tetap manjago dan maliharo awak. Ndak ado ilmu nan tinggi di dunia ko doh, mak-mak, ina-ina, yang akan mampu atau menaklukkan kajian kurah. Di kajian kurah tu lah rajo daripado kajian keilmuan dunia urang. Jo ilmu-ilmu itam, insya Allah, kurah tu lah nomor wahid. Di kaji kurah tu nan paralu taruih awak mangurah diri. Kalau Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago, diambiaklah ibu bapak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah, supayo nak tantu dek awak sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Ini niat kito, yaitunyo awak mangaji, yo ndak? Dibilang-bilang arinyo, lah satahun, ye? Lah satahun? Lah 2 tahun? Nah. Jadi, kaji kito ni, nah, kaji tuo awak, lah kito apa, lah kito pelajari lebih kurang 2 tahun ni, nah. Itunyo patang tarikek pendek, kaji kurah basarato tali, sakaratul maut, martabat sumbayang, kaji basuci, dan kesempurnaan insan. Jadi, walaupun kaji tu namonyo ado nan apa, ado nan indak dek awak, nan jaleh kaji tu lah kito baco. Ha, jadi kito bermohon kapado Allah pado malam kini, awak baco doa maminta kapado Allah, pakanang kapado Nabi dan Rasul. Semoga nan anam onggok tu walaupun nan apa di nina, tapi lah kito baco, yo ndak? Tuntuang barakaik. Ha, kalau barakaiknyo tantu walaupun ndak dapek nah awak, tuntuang dapek sudah ko. Ha, kemudian namonyo ibarat mangaji, namonyo ndak cukuik sampurno, kadang-kadang baconyo ibarat mambaco Al-Quran awak, eh. Kadang bari di ateh, kadang takabawahan di awak. Tajwid e kadang-kadang kanai. Makhrij hurufnyo pun rusak lo. Ha, jadi kito minta kapado Allah tuntuang disempurnakan oleh Allah. Yo, ndak ado doh. Nyo yang pentingnyo zikir tabuih diri tu, kalau mulai awak saminggu, dia ndak putuih, yo nak? Ha, sudah tu kan mulai putuih tu nyo. Tali awak sahari, perai 2 hari, buliah. Ha, tali awak sahari, perai 3 hari, buliah. Ha, pokoknyo salamo iduik awak, tali nan bantuak itu tu awak karajoan gak sakali tamaik. Minimal gak sakali salamo iduik. Tamaik andaknyo 4 kali 70.000. Ha, di tu, sambuang taruih. Ha, yang pokoknyo kalau lah start awak zikir tu ni ndak buliah putuih nyo saminggunyo. Saminggu partamo, Kamih ka Kamih tu ndak buliah putuih tu lah. Malam ngarajoannyo. Ha, kalau lah lewat dari itu, ha, buliah putuih-putuih. Ha, umpamo taliak kini, bisuak perai 2 hari. Samuo liak, buliah. Ha, jadi, kito baco doa ina, ya. Tuntuang dek barakaik doa kito baco, sahinggo kateh awak makin rajin mangaji. Ha, nan maleh-maleh tangguang rajin, eh. Ha, nan indak dapek, dapek, neh, ndak? Ha, ndak cungkuak ayam gadih batalua ngaji, neh, dah. Ha, jangan kadang-kadang kato-kato, cungkuak ayam gadih batalua. Beres sakali, ngaji sakali. Ha, nan kaji kawan batukuak jo awak lunyo lai. Ha, pado malam kini ko, cukuik sampono sadoalah ni. Ha, awak sakali duo, tigo kali satonyo urang mandoa, tuntuang cukuik mereka Allah. Ha, yo ndak? Ha? Ah, iyo. Ado, ado. Semoga barakaik. Ha, barakaik kaji ni mano. Nyo kalau lah barakaik kaji ko indak, nyo ndak ado sakali duo kalinyo. Ah, iyo. Awal satu anu. Nah, puncak-puncak, sah. Iyo. Alai, apo ina? Niaik awak mandoa kini. Alai, takana di ina niaik, niaik awak sabalun doa baco. Iyo. Taman, indak? Ah, iyo, iyo. Tapahami. Paling kurang nanti kaji sakaratul maut, indak? Nyo sakaratul maut tu nan penting bana. Ha, di saat awak ka mati nanti iyo barakaik kaji ko neh. Ha, iyo disalamen awak di kaji awak. Iyo, jangan sampai takuik lah ka mati, eh. Eh, jangan takuik mati. Iyo, apo tangga? Itu gunonyo kaji sakaratul maut tu, mahilangan takuik mati. Awak rindu lah mati, kalau lah apa kaji sakaratul maut tu awak. Ndak takuik mati, lah rindu ajo mati. Kalau dapek capek mati tibo dek awak. Karano sinar rahmat nan paling gadang yang Allah agiah ka awak ketiko awak ka mati. Tapi iyo kaji sakaratul maut tu iyo sabana licin dek awak apalan anaknyo. Nyo kaji kan untuak ini, ina, kalau ndak apa batangnyo dah paham, ndak nampaknyo dah. Bawa mancari paham batangnyo ndak eleh awak deh. Ha, karano batang lapa, awak pahamnyo tibo surang itu. Ndak na paralu disuruahan kaji tuo doh, kalau yang penting apanyo. Lapa lah nyo paham tibo surang mah nyo tu, batang tarikaik, apa dah awak dari awal sampai ka ujuang. Paham tibo surang sajo. Kato kaji ni, sakaratul maut, kaji basuci, kaji martabat sumbayang, kasempurnaan insan. Sapa paham tibo. Ha, iyolah. Cubo Angku Haji, cubo Angku Haji. Angku Haji, cubo. Kaji lah. Ko, ko. Ko lah sudah. Asa niat yo, anak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'i ma kariha lahu qaulan wa fi'lan sirran wa alaniyatan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya zal jalali wal ikram, la haula wa la quwwata illa billah aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ila hadratin Nabihil Mustafa Toha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syalilai Al-Fatihah. Summa ila arwahi syaikhina wa ustazina minal masyriqi ila maghribiha. Syalilai Al-Fatihah. Summa ila ruhi syaikhina wa ustazina khususan Abuya Anwar Sutan Marajo. Syalilai Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya zal jalali wal ikram wa sallim ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Irhamna ya Allah wa anta khairur rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa kulla a'malina wa kulla ibadatina wa kulla hajatina wa kulla niyatina wa kulla maqsudana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma tawil umurana ya Allah ala ta'atika wa wasi' arzatana ya Allah alal halali wa rafa' maksiatana ya Allah fi lauhi mahfuzi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna syakura wa ja'alna sabura wa ja'alna fi aina saghira wa fi a'yunina kabira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin. Rabbana adkhilna mudkhala sidqi wa akhrijna mukhraja sidqi waj'al lana min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Allahumma akhrijna minaz zulumatil wahmi wa akrimna bin nuril fahmi waftah lana abwabal ilmi wa zayyinna bil akhlaqil hasanati wal hilmi bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات في البر والبحر يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قنا عذاب الدنيا وقنا عذاب القبور وقنا عذاب المحشر وقنا عذاب النار وقنا عذاب الجهنم. اللهم ألحقنا بالصالحين. اللهم ألحقنا بالصادقين. اللهم ألحقنا بالشهداء وبالعلماء وبالأنبياء والمرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. آمين يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولسيدنا وشيخنا رحمه به. الفاتحة. آمين، آمين، يا الله. آمين، آمين، يا رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. آمين، يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Lah, Mak Ji. Jodah nan ka tangah ko, Ji. Kok nasi mintak dimakan, aia mintak diminum. Bismillah mulai, Pak Ji. Ha? Ya, bismillah mulai. Weh, kadang kunci mah. Iyo, Ngku Ji. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, la quwwata illa Ini, nah, tunggu dulu, nah. Tunggu dulu. Di doa tadi tu, sabalun awak mambaconyo, kesimpulannyo di kaji kurah. Ha, jadi, kok mancaliak makanan, kok ka manga, nan kuncinyo di kurah. Ha, kurah diri lu. Jadi, kalau awak lah dikurah diri, berarti lah sampai awak kapado Allah, lah di dalam kandungan kalimah la ilaha illallah awak, ha, baru kito baco doa tadi. Insya Allah, manuruik nan biaso, bari bajek pusako batimo, kok barakaik kaji, insya Allah nampaknyo. Nampaknyo di dalam aia, nampaknyo dalam makanan. Ha, bantuaknyo kalimah aia bantuaknyo. Tibo nan buruak-buruak, ha, takah tu juo. Insya Allah. Tapi takabua ndak buliah doh. Ha, mantang-mantang awak lah pakai doa, bakandaan ndak lamo doh. Ha. Ha. Ha, ndak buliah kandaan doh. Iyo. Ha, iyo. Ha? Ha, malah-malah dikecek, malah diingikan. Kadang-kadang awak kan, Mantang lah ado dah awak tu, awak kandak-kandakan, ndak buliah lah. Kalau lah takabua awak, kaji awak batal sadonyo. Jadi, kalau takabua, sombong, batal kaji. Nah, jadi pado malam kini bantuaknyo nak ari lah ampiang 1.30. Ha, jadi kito patang ari, semoga kaji kito yang telah kito pelajari, baiak kaji-kaji batang-batang tarikaik, kaji batang kurah, kesempurnaan insan, kaji sakaratul maut, kaji basuci, seluruhnyo tuntuang barakaik, taman di kito sapanjang hidup awak. Ha, kamudian kito ndak buliah mambanggakan apo pun kaji yang sudah kito pelajari. Kalau lah mambanggakan awak, Allah ndak jawab lai doh. Ha, sahinggonyo ilmu awak ndak mangkuih, pisau awak ndak tajam, barakaik guru ilang. Ha, jadi pantangan daripado kaji awak ko kasaluruhan adalah sombong jo takabua. Kemudian maninggalkan taat. Jadi kalau lah kalua dari taat, seluruh kajian awak, seluruh doa awak ndak akan mangkuih doh. A nan kalua dari taat itu, awak maninggalkan ibadah. Sumbayang awak lah baranti, atau sumbayang lah kadok tingga. Baa nan ka mamutuihnyo kaji, Allah ndak jawab lai. Jadi, saluruhnyo kaji tu mangkonyo mangkuih, ibadaik ndak tingga, takabua ndak ado, sombong jauah. Insya Allah, kama pun awak pai, Allah akan tetap manjago dan maliharo awak. Ndak ado ilmu nan tinggi di dunia ko doh, mak-mak, ina-ina, yang akan mampu atau menaklukkan kajian kurah. Di kaji kurah tu lah rajo daripado kajian keilmuan dunia urang. Jo ilmu-ilmu itam, insya Allah, kurah tu lah nomor wahid. Di kaji kurah tu nan paralu taruih awak mangulah diri. Ka lalok, ka sumbayang, manga sajo awak, ka mambaco doa, kito mangulah diri. Jo kurah tu pun, insya Allah, kadang-kadang lah diperlihatkan di Allah mah. Nah, dilarang jo pantang kaji kito, partamo, kalua dari taat. Nan kaduo, sombong jo takabua. Ha, tu ndak ado ari lai tu lah. Bakato buya awak tu lah batah kiramaik namonyo tu. Iyo nah. Ha, sadonyo kito nadir tamasuak ambo, gai. Ha, ambo nah, walaupun ambo nan jadi guru, kalau sombong lah ambo, ndak lah mangkuih kaji ambo lah. Ha. Kalau takabua lah ambo, ndak lah mangkuih kaji ambo lah, walaupun ambo guru. Jadi, samo-samo kito jago, kaji awak bukan untuak kebanggaan, tapi hanyo untuak manyalamatkan kito. Baiak daripado kejahatan jin, kejahatan manusia, kejahatan binatang, keseluruhan kito adalah manyalamatkan diri awaknyo. Iyo nah. Ha, jadi kejahatan urang ko bagai macam, iri jo dangki pangka balanyo. Kalau lah iri urang ka awak, apo pun akan dikerjakan dek urang. Sawah bisa dijua, ameh bisa dijua, ladang bisa digadaian. Kalau urang lah iri ka awak. Ha, mangkonyo mangaji ko nan sabananyo ina-ina kito yang hadir adalah untuak itu gunonyo. Ado urang iri jo dangki ka awak, awak insya Allah ndak bisa ditembusnyo lah. Dan nyampang ko kanai awak nantinyo itu lo maina. Kalau nan warih tetap ka dimakan pahek. Kalau nan garih tetap dimakan pahek. Kalau nan jatah awak ditakdirkan Allah, tetap awak kanai. Walaupun kini namo dicaliak dek awak umpamo paragiah urang, oh, kok di ramuan pakasiah lah namonyo, kok upeh sodam lah namo, kok racun lah namonyo. Kalau memang lah jatah awak itu ditakdirkan Allah, ndak lo mangkuihnyo lah. Nah, tu lo paralu awak tahu. Nah, nak mangkuih kaji den dah. Ha, untuang ko Imam Sidi dah. Ha, ndak guru kesalahan dah. Berarti sacaro syariat lah kito jalani, tapi kanai jo awak. Berarti itulah takdir awak tu. Yang ditakdirkan Allah sabalum kito lahia ka dunia. Ha, nan indak ka kanai awaknyo di lua itu. Takdir ndak bisa dah, nah. Takdir tu ndak bisa awak marubah doh. Takdir Allah tu ndak bisa awak malawan doh. Ndak bisa marubah doh. Nan ka bisanyo no, di lua itu. Ha, insyaallah. Ina. Nah, jadi, ke depannyo kito batambah rajin mangaji, indak tambah maleh lah. Karano kaji awak banyak yang harus kito pelajari, yang harus kito apa. Ha, mungkin agak satahun lo, batang tarikek panjang, mulo agak satahun nak mapa tu. Jan kaji tu. Ha? Ha, iyo. Harapan ambo kaji yang kito pelajari ko, ha, kok dapek andaknyo ndak untuak awak sorang doh. Bisa lo berbagi jo urang-urang yang alun mampalajari, mukasuiknyo apo? Bisa lo nyo mangaji. Ha, bisa lo nyo mangaji andaknyo, jan cukuik awak padonyo awak. Awak lah dapek kaji, kawan alun lai. Butang awak ka kawan awak. Baa caronyo? Diajaknyo. Ha, mangajinyo. Kalau bisa awak magiah lai, ha, baok kamari mangaji. Tapi di ambo kalau lah sampurno kaji sadonyo, ambo turunkan SK. Anu mas turun SK diizinkan dengan catatan iyolah sampurno dapek sadonyo. Tapi kalau dapek sadonyo, baa kami ka izin. Ha, tapi lah sampurno licin sadonyo buliah. Bukai baik yang masilek, bukak sasaran ciek lai. Awak bukak lo paguruan ciek lai, batambah dunsanak awak, batambah saudaro awak, batambah kawan-kawan awak yang sapacik kain putiah, nan saguru sampai ka Allah. Jadi, nan kaji nan kito pelajari ko, ina, tu sasilanyo lah ambo sampaian dulu. Sasila ranji kaji ko, yaitunyo dari Allah turun ka Jibril, dari Jibril turun ka bakeh Nabi Muhammad, Nabi Muhammad turun ka bakeh Ali bin Abi Thalib, Abi Thalib turun ka anaknyo Husain, Husain turun kapado anaknyo Zainal Abidin, Zainal Abidin turun ka bawah kapado Ja'far Shadiq, Ja'far Shadiq turun kapado Abu Yazid Al-Bustami, Abu Yazid Al-Bustami turun ka bawah kapado Abdullah Satari, Abdullah Satari turun ka bawah kapado Qadim Satari, Qadim Satari turun ka bawah kapado Syekh Ahmadul Kusasi, Syekh Ahmadul Kusasi turun ka bawah, yaitunyo duo urang anak muridnyo, partamo Syekh Abdul Rauf, nan kaduo Syekh Abdul Muhyi. Di Syekh Abdul Muhyi, inyo marasulnyo ka Tasikmalaya, ka Pulau Jawa. Syekh Abdul Rauf itu ka daerah timur, Sumatera Barat, Aceh, dan sekitarnyo Asia Tenggara. Dari Syekh Abdul Rauf turun ka bawah kapado Angku Syekh Burhanuddin. Angku Syekh Burhanuddin balimonyo sapaguruan, sanasib sapajuangan, baliau balimo, Ibrahim Datuak Murung Panjang, Syekh Muhsin di Solok, Syekh Muhammad Tasir di Padang, Buyuang Mudo Pesisir Selatan, Angku Syekh Burhanuddin nan kalimo. Dalam nan balimo tu, nan guru gadangnyo Angku Syekh Burhanuddin. Nan barampek ko inyo yang magiah SK untuak manurunkan kaji, untuak mangambangkan agamo di kampuang masiang-masiang. Dari Syekh Abdul Rauf, Syekh Burhanuddin turun ka bawah kapado Syekh Kapeh-Kapeh di Paninjauan. Syekh Kapeh-Kapeh ka Syekh Pamansiangan ka bawah. Syekh Pamansiangan kapado Syekh Alim Kana, Syekh Piaman, kubuanyo di 800 meter dari Koto Tuo. Kemudian daripado Syekh Alim Kana atau Syekh Piaman kapado Syekh Tuanku Aminullah, Tuanku Sutan. Tuanku Sutan turun ka bawah kapado anaknyo, Angku Aluma Koto Tuo. Angku Aluma Koto Tuo turun ka anaknyo, Syekh Ismail. Angku Syekh Ismail turun ka anaknyo, Tuanku Ismet nan iduik kini. Banyo sasilah ranji nan bacapang duo, dari Angku Aminullah, Tuanku Sutan, sapaguruan baduo anak murid yang sangat disayangi. Yang partamo anak baliau Angku Aluma. Nan kaduo Syekh Muhammad Yatim di Mundiak Padang. Jadi, sasilah ranji kaji awak nan awak palajari kini, talinyo, yaitunyo ka Mundiak Padang, Syekh Muhammad Yatim. Syekh Muhammad Yatim baru kapado Syekh Muhammad Zain. Muhammad Zain baru ka buya kito, Abuya Anwar Sutan Marajo. Angku Syekh Muhammad Yatim, anak murid yang sangat disayanginyo, yang sangat dicintainyo, Angku Saleh Kiramaik. Jadi, Angku Saleh Kiramaik tu anak murid kesayangan Syekh Muhammad Yatim tu. Kiramaik sangaiknyo, tu mah banamo baliau Angku Saliah. Jadi, bah, nan paralu kito jago ni, nah. Manuruik sejarah nan dapek di ambo, barakaik kaji ko adalah kito mancari kasih sayang guru. Jan sampai guru, siapapun guru awak, awak manyakiti hatinyo. Angku Salipengka nan di Lubuak Pandan, kalau ibadaiknyo, kalau ilmunyo lah samo jo Angku Saleh Kiramaik, tapi nyo ndak kiramaik lah. Apa penyebabnyo Angku Salipengka ndak kiramaik? Padohal ibadaiknyo lah samo jo Angku Saleh Kiramaiknyo. Mangaji gai, santiang nyo pado Angku Saleh Kiramaik. Punyo pasantrennyo, baribu anak muridnyo. Tapi dalam kanyataan, kiramaiknyo ndak nampak di mato urang banyak dah. Apa penyebabnyo tu, Ina-ina? Karano inyo pernah malawan ka gurunyo dulu. Sia gurunyo Angku Salipengka? Angku Syekh Jawo Tambangan. Di Angku Jawo ko, nan di Tambang, di apo ko? Dari Tambang dah mano ko? Di Jamil. Di apo, gunuang kan kini. Kan ado pesantren nan mah. Pesantren Jawo. Ha, di Angku Jawo tu. Jadi, nan Angku Jawo tu anak muridnyo Angku Salipengka. Jadi, Angku Salipengka ko dulu manuruik sejarah nan dapek di ambo dari guru ka guru, mangko nyo ndak kiramaik, nyo malawan kapado Angku Jawo. Malawannyo malawan dalam ati, bukan sacaro kalua jo kato-kato, tapi dalam ati nyo malawan. Ah, masalahnyo, Ina? Yaitunyo gara-gara urang padusi. Jadi, ado urang padusi rancak, nan Angku Jawo kanai ati lo ka urang padusi ko. Angku Salipengka kanai ati lo. Namonyo jodoh di tangan Allah, urang padusi ko nikah jo Angku Jawo. Nan Angku Salipengka ndak sanang ati doh. Malawannyo ka guru dalam ati. Sahinggonyo babulan-bulan Angku Salipengka ko nyo mandandam dalam atinyo ka gurunyo. Yang pado akhianyo sadarnyo ka guru awak malawan. Kok ndak di inyo ndak tantu tun lah awak dah. Kalau ndak di inyo ndak tantu alah jo aram. Nan kini masalah padusinyo awak malawan dalam ati. Dituruik dek Angku Jawo ko dek Angku Salipengka. Minta maaf nyo. Maaf awak, Buya. A nan kau, nan ambo maafkan, nan kato Angku Jawo. Angkau ndak ado basalah ka ambo doh. Yo nan ka ambo minta maaf mode ko, Buya. Dulu pernah ambo malawan dalam ati ka Buya. A tu masalah, eh? Gara-gara Umi. Ambo kanai ati lo ka inyo dulu, tapi nikah jo Umi, jo Buya. Ah, tu yang ambo malawan ati. Dek mandanga kaba takah tu, berang Angku Jawo. Oh, itu nan berang ka den. Baa ko berang ka den masalah jodoh ko, tu nan lah matur mah. Ko itu masalah malawan ka dalam ati, ndak dimaafkan nan lai. Kecek Angku Jawo. Di baa lai akhianyo, babulan-bulan lo lah lamonyo tu, Ina. Angku Jawo ndak amuah mamaafkan anak muridnyo. Nan Angku Salipengka tu indak sanang ati doh. Guru alun mamaafkan awak lai. Baturuik ka pasantren minta maaf liak masalah itu. Ndak iyo diagiah maaf doh. Kama jo Angku Jawo ko diriang dek Angku Salipengka ko taruih, supayo ndak dimaafkan. Jadi pado suatu hari, Angku Jawo ko pengen pai ka Kota Padang Panjang, naiak bendi. Naiak lo lah Angku Salipengka ko ka ateh bendi ko. Di ateh bendi tu, maminta maaf jo taruih, "Maaf wak Buya, maaf wak Angku. Kalau ndak Buya maafkan awak, kaji ndak akan ado guno doh." Ndak amuah jo Angku Jawo ko mamaafkan doh. Kironyo dalam di ateh bendi naiaklah urang padusi manumpang ciek. Lah naiak urang padusi ko di ateh bendi ko, nan Angku Salipengka ko tetap maminta maaf ka guru taruih. Maaf, lah manangih, sampai manangih. Jadi, kato urang padusi nan di ateh bendi manumpang ko, "Buya lo namonyo ko. Lah manangih anak murid minta maaf, ka awak ndak mamaafkan. Nah, Buya lo namonyo ko," kecek urang padusi ko. Tamanuang lo Angku Jawo ko. Yang akhianyo, nyo maafkan Angku Salipengka ko sacaro tapaso. Ah, dan itulah panyababnyo, nah, Angku Salipengka tu ndak kiramaiknyo sacaro zahir nampak di urang banyak. Jadi, apo? Kito baguru, aratiannyo, jan ina-ina salah ambiak lo. Beko salah ambiak lo ina-ina ka ambo. Ha, berarti ka ambo, bukan ka ambo, ka siapo pun sajo. Di ambo ndak ado cala di ambo dah. Oh, kok guru, murid ka malawan, murid ka durako, ambo maafkan dari kini. Kenapo? Kalau ndak ambo maafkan, mancilakoan ka inyo. Ha, jadi apo namo apo? Kito tetap manjago seluruh hati-hati guru awak. Walaupun guru awak lah mati bana, awak jago atinyo. Nyo tubuahnyo indak ado nyo nah. Tapi inyo tetap malihat dan mamandangi awak. Ambo alhamdulillah, hati Buya ambo bajago taruih. Hati Buya Angku Imam Ja'far ambo jago taruih. Kenapo ambo takuik kaji ambo ko ndak barakaik? Kalau ndak barakaik kaji, santiang nan mangaji, urang ndak amuah mangaji jo awak doh. Nan barakaik kaji tu apo? Urang amuah mangaji dek awak, kaji tamat lah dek awak, tu nan barakaik kaji. Satinggi duduak nah kitab awak, salamari, tigo lamari kitab awak, tapi urang ndak amuah mangaji, tu kaji ndak barakaik. Di ambo paliang takuik ni nah, kaji ambo ko ndak barakaik. Ha, tu mangko ambo jago hati. Buya Anwar lah maningga nyo, seluruh kajiannyo, wiridnyo ambo hidupkan. Kenapo? Sayang ka guru, guru sayang ka awak. Insya Allah kaji barakaik. Tapi kalau lah tasakiti guru dek awak, picayolah ina-ina. Kalau pantun Buya dulu mah, balayia ka lauik sumpu, di sinan ikan banyak mati. Kalau lah talakik malawan ka guru, tangga iman ka mati. Paliang kurang ka mati awak barapek deh. Ha, guno eh. Ibadaik awak salamo ko tunggang tunggik, sahan awak ka mati ngan iman tangga. Hanyuik sarantau narako tampek awak. Ha, itulah harapan ambo kabake kito basamo. Kito mari samo-samo rajin mangaji, rajin maamalkan kaji, dan kito jago hati guru awak hidup ataupun mati. Insya Allah, barakaik dari guru, syafaat daripado Nabi, rahmat daripado Allah akan dapek dek awak. Ha, masuak sarugo deh. Ndak ka narako gai doh. Di dunia pun sarugo dapek dek awak. Di sarugo narako, di dunia ko lah ado ina. Nan kecek narako sarugo di dunia ko lah ado. A nan naraka di dunia tu. Susah juo iduik awak taruih. Itulah narako awak tu. Jiwa ndak tanang, parasaan awak tu galau, musibah datang silih berganti, masalah ndak mau habih-habih dalam kehidupan awak. Itulah narako awak tu. Razaki awak tasandek. Itulah narako tu. Alo nan sarugo. Sanang juo nyo. Rasaki lancar, baibadaik pun lancar, panyakik ndak bara inggok ka awak. Lah sarugo awak mah. Naraka surga tu di dunia ko lah ado. Tapi narako nan sabananyo, sarugo nan sabananyo, ayolah baguluang dunia ko dulu. Ha, jadi sarugo narako tu dunia lo kito rasoan, awak jan marasoan surang tu nyo. Narako ko awak tampuah kini, sarugo ko nan dapek dek awak kini, tu awak marasoan masiang-masiang tu nyo. Kok bansaik bana iduik awak, tapi jiwa tanang, hati lapang, ibadaik ndak tingga, lah sarugo dek awak mah. Nah. Banyak nah piti, tapi iduik susah ndak guno dah. Nah, jadi itulah. Di pado malam kini, mungkin sekian kajian kito. Kito hanyo mendekatkan diri kepada Allah, ndak labiah daripado itu doh. Nah, mudah-mudahan seluruhnyo iyo manjadi ladang ibadaik dek awak. Amin ya rabbal alamin. Hari lah 1.30. Kito sudahi carito, banyak maaf. Tasingguang dek ka naiak, talantuang bakeh ka turun, talonsong muncuang ambo, ambo mohon maaf. Baliak maaf ambo tu ah. Lai, alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.